أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على رسول الله إمام المتقين وقائد المجاهدين وعلى آله وأصحابه ومن تبع سنته إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, kita sama-sama panjatkan kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan rahmatnya, hidayahnya, inayahnya, taufiknya. Mudah-mudahan pada subuh yang mulia ini kita dapat lagi berkumpul. Tujuan kita untuk membuktikan seorang hamba yang lemah. Kita sudah sujud dan rukuk, sama ada diterima atau tidak diterima, maka kita mohon kepadanya. Sebab kita hamba yang kotor, yang banyak kesalahan daripada sudut pemandangan, daripada sudut pendengaran, penglihatan. Tetapi kita sudah berhadap dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuma harapan kita hamba yang hina, yang dhaif, apa yang kita buat dapat diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana yang dikatakan Yazid Al-Bastami, apabila dia berwudu dia pingsan, belum lagi buat salat, takut kalau tak diterima salatnya. Jadi tuan-tuan, saya kadang-kadang disebab kekotoran saya, kadang-kadang saya takut. Jadi maafkan tuan-tuan kalau sekiranya saya tidak dapat sengaja. Kadang-kadang apabila saya baca doa pun saya rasa saya tidak layak baca doa sebab kehinaan, kedaipan saya, kekotoran saya. Jadi tuan-tuan, mudah-mudahan apa yang kita lakukan, ibadat yang kita lakukan ini mudah-mudahan dapat diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salat subuh sesungguhnya adalah sahabat yang menyelamatkan kita daripada sifat kemunafikan. Orang-orang yang lambat bangun subuh bermakna masih dia mewarisi sifat kemunafikan, tuan-tuan. Kalau sekiranya orang yang tidak sanggup buka matanya pada waktu subuh, bermakna dia masih ada lagi sifat-sifat kemunafikan. Sebagaimana yang dipesankan Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran, wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Dia sembahyang juga tetapi dalam keadaan berat, itu adalah sifat-sifat munafik. Jadi tuan-tuan, sama-sama kita memohon, kita ada keluarga, ada anak, ada istri, ada cucu dan yang lain-lain. Mudah-mudahan mereka itu terhindar daripada sifat kemunafikan. Jadi tuan-tuan yang saya muliakan, pada pertemuan kita ini kita akan mungkin membincangkan yang berkaitan dengan solat-solat yang kita lakukan, tuan-tuan. Sebelumnya sama-sama saya menyusun 10 jari tangan, mohon maaf dan minta izin kepada tuan-tuan kalau ada kesilapan daripada awal sampai akhir. Sudah pasti ada kesilapan daripada awal sampai akhir. Mudah-mudahan perkumpulan kita ini perkumpulan yang dirahmati Allah. Mudah-mudahan inilah perkumpulan kita besok di akhirat dalam perkumpulan rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah. Pada malam yang mulia, pada yang mulia ini yang dipesankan Sayyidatana Aisyah radhiyallahu anha, kata dia di akhir zaman akan banyak manusia menceritakan tentang hal-hal orang yang dulu. Ada yang komen, ada yang menghina, itu sudah berlaku, tuan-tuan. Yang dipesankan Aisyah, sesungguhnya ada orang menceritakan tentang peperangan Siffin, peperangan Jamal, kemudian peperangan yang lain. Itu satu petanda apabila kita menceritakan, mengungkap cerita-cerita orang-orang yang dulu, tuan-tuan. Kata Aisyah, itu adalah pertanda hari kiamat sudah sangat hampir. Patutnya peperangan Jamal, peperangan Siffin, sesungguhnya telah banyak korban umat Islam. Yang dikatakan seorang ulama yang bernama Syekh Ruslan, kata dia umat Islam hari itu sudah berdarah pedang-pedang mereka, berperang di antara umat Islam. Maka sesungguhnya kita umat mutakhirin jangan kita kotori lagi lidah kita dengan darah-darah mengatakan mereka.
Itu yang dipesankan Aisyah radhiyallahu anha. Jadi di akhir zaman ini tuan-tuan sudah berlaku kadang-kadang tentang Imam Syafi'i. Sesungguhnya Imam Syafi'i orang yang berilmu, Imam Hanafi orang yang berilmu, Imam Maliki orang yang berilmu, Hambali orang yang berilmu. Kadang-kadang di akhir zaman ini telah mempertikaikan fatwa-fatwa mereka. Sedangkan mereka itu adalah mujtahid mutlak. Apa dia tidak bergantung lagi kepada kaidah-kaidah usul fiqh yang lain, akan tetapi bergantung dengan kaidah sendiri. Jadi tuan-tuan, apabila mereka keluarkan fatwa-fatwa, sesungguhnya fatwa mereka yang mereka sendiri olah daripada Quran dan Al-Hadis, sebab mereka itu bertaraf mujtahid mutlak. Andai kata tersilap mereka itu daripada ijtihad mereka, mereka akan dibagi satu pahala. Apabila betul ijtihad mereka, mereka itu akan mendapat 2 pahala. Jadi bermakna orang-orang yang dulu para mazhab, bukan kita ta'assub, bukan kita mendewakan mereka, tetapi mereka itu adalah orang yang berilmu. Oke tuan-tuan, pada pagi yang mulia ini kita sangat-sangat bersyukur sebab kita sudah sholat subuh. Petanda dapat rahmat di satu tempat. Apabila sholat subuh dia makin bertambah. Salah satu nak dapatkan rahmat di kawasan itu, di tempat itu, di taman itu, di kampung itu, di Korea itu, apabila mereka itu sudah menghadiri sholat subuh beramai-ramai, menunjukkan mereka itu adalah disayangi Allah Subhanahu wa taala. Law nazala minas sama'i narun lima naja minha illa ahlul masjid. Kalau sekiranya turun api neraka daripada langit, semua akan musnah terkecuali mereka yang berada di dalam surau atau masjid. Jadi tuan-tuan, petanda di satu taman atau tempat, apabila mereka itu mengunjungi masjid-masjid ataupun surau dengan ramai-ramai, itu satu petanda kebaikan. Allah Subhanahu wa taala sayang kepada tempat itu. Andai kata tuan-tuan turun bala, patutnya ke tempat kita itu, tetapi kita sholat berjamaah dengan elok, kita jaga, jadi bala tadi dia akan lari tempat lain, akan dia lari ke tempat lain. Sebab Allah Subhanahu wa taala tidak sanggup melihat hambanya yang sedang sholat berjamaah mendapat musibah, mendapat bala daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan, mudah-mudahan kita teruskan istiqomah dalam sholat berjamaah kita, sedaya upaya kita coba. Saya ada ikhtiar kita coba. Kalau sekiranya ada kesilapan, kelemahan kita, mungkin karena keterlambatan kita sama-sama tolong menolong tuan-tuan. Oke, pada pagi yang mulia ini kita tengok yang berkaitan sholat berjamaah. Sholat berjamaah ada satu pendapat adalah fardu kifayah, ada satu pendapat sunat kifayah. Tapi pendapat yang paling kuat adalah fardu kifayah. Salat berjamaah, apabila kita salat berjamaah, tempat yang paling mulia adalah shop yang pertama. Kalau tuan-tuan nak rebutlah shop yang pertama. Di antara shop yang pertama yang paling mulia adalah yang sebelah kanan imam. Di antara shop yang pertama tadi yang paling mulia ialah orang yang berada yang sebelah kanan imam, kemudian baru yang di belakang imam, kemudian seterusnya yang ke kanan, baru yang ke kiri. Itu di dalam fadilat salat berjamaah lah. Cuma tuan-tuan, kalau sekiranya ada sop-sop yang bengkok ataupun tidak teratur, wala takhtalifu, jangan bengkok-bengkok, patah-talifu qulubakum, akan rusak hati kamu. Itu ada di dalam kitab disebut. Oleh itu tuan-tuan, fadilat berjamaah kita tidak ada. Ini yang paling kita takut. Fadilat sholat berjamaah kita jadinya tidak ada. Jadi oleh tuan-tuan, apabila kita berada di dalam sholat berjamaah, kita coba sedaya ikhtiar, kita coba sedaya mampu, sop-sop kita tadi mudah-mudahan dalam keadaan lurus, supaya fadilat berjamaah sudah dapat. Jadi sop yang pertama tadi fadilat yang paling besar, kemudian diiringi sop yang kedua, kemudian diiringi sop yang ketiga, diiringi sop seterusnya bagi laki-laki. Kalau bagi perempuan, sop yang paling mulia adalah sop yang paling terakhir. Sop yang paling terakhir bagi kaum wanita,
berbanding dengan kaum lelaki. Jadi tuan-tuan, apabila kita sekarang kita coba tuan-tuan menjaga solat kita, solat berjamaah kita, kalau boleh kita terus dirikan tuan-tuan pada waktunya. Insya Allah Tuhan besok akan beri kita kekuatan. Mudah-mudahan kita menjadi hamba yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian solat berjamaah tadi, infak yang paling besar salah satu yaitu waktu nak mati, sakaratul maut. Tidak ada bantuan tuan-tuan lagi. Dengan jentera apapun, kekuatan apa, tidak ada lagi terkecuali kita dengan amal yang kita buat. Ada lagi tuan-tuan. Jadi amal-amal yang kita lakukan inilah yang besok menghibur kita waktu najak sakaratul maut. Lain tak ada tuan-tuan, tidak ada. Inilah yang menguatkan kita waktu nak mati. Napas tadi bukan ikut lagi, dah lambat. Tarik lambat, keluar lambat tuan-tuan. Di situ sesungguhnya iblis laknatullah telah menggambarkan macam-macam gambar penyamaran, penipuan. Kalau sekiranya amal tadi tidak ada, dia tak dapat bezakan nih. Datang macam rupa ayah kita, datang macam rupa mak kita, datang macam rumah saudara kita, kawan kita. Kemudian apa kerja yang kita lakukan semasa hidup, dia tayangkan tuan-tuan. Pada ketika itu supaya orang nak mati tadi tidak sempat mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Dari itu saya dapat cerita daripada sahabat saya, wallahu alam. Ini bukan hadis tuan-tuan, ini cerita orang yang kaya. Sesungguhnya harta dia terlalu banyak. Jadi kunci-kunci dia beratus. Kunci-kunci apa dia ini? Jadi waktu dia nak mati, maka dia bertanya, gudang yang di sana di mana kuncinya? Dia pun mati. Itu wallahu alam, antara diri dengan Allah lah, sama ada baik. Kita tak boleh hukum, tetapi itulah ucapan. Jadi tuan-tuan, di dalam perjalanan kehidupan kita, inilah yang kita namanya, ya Tuhanku, amit nabil iman, amit nabil iman, amit nabil iman, amit nabil iman. Kalau boleh beratus-ratus kali setiap hari, bukan sekali tuan-tuan. Ini perjalanan kita luar biasa. Matikan dalam iman, matikan dalam iman. Jangan bosan kalimat disebut. Perjuangan yang terakhir tuan-tuan. Ini semua serahan. Dalam kehidupan kita ini kesana kesini, ini semua permainan. Lahun wa la'ibun. Oke, matikan dalam iman. Minta rayu kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan mati di dalam iman. Ini kemuncak tuan-tuan. Kalau ratus kali lah minta. Minta. Ya Tuanku, matikan dalam iman, matikan dalam iman. Jangan bosan tuan-tuan. Mudah-mudahan dengan rayuan kita ibadat tak yang seberapa, mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala kasihani kita, mudah-mudahan kita bisa mati di dalam beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Oke, perkara-perkara yang makruh berjamaah. Makruh berimam kan orang yang fasik. Kalau kita berimam dengan orang yang fasik, hukumnya makruh. Maksudnya fadilat berjamaah semua tidak ada. Kalau imam kita imam yang fasik, maka fadilat berjamaah kita tidak ada. Dan yang mengikut dia pun semua tidak ada fadilatnya. Kalau sekiranya pun contoh dia, imam yang fasik tadi jadi imam, kemudian fadilat kepada makmum sudah tidak ada. Kalau sekiranya pun jadi fitnah sebab dia orang yang alim, maka lagi dituntut supaya dia tidak jadi imam. Oke tuan-tuan, saya tak mau maksudnya panjang-panjang apa dia. Contoh dia, kalau sekiranya tuan-tuan, saya kadang-kadang mengimamkan sini sekali-sekali. Ini agak kerap sikit sebab hari itu sudah bincang-bincang. Kalau saya mampu, saya nak jadikan imam solat-solat siang lah, yaitu zuhur asar. Kalau sekiranya tuan-tuan saya nampak selalu di dalam nomor ekor ataupun pakai luar pendek ke sana sini di tempat maksiat, nampak tuan-tuan,
tuan-tuan tak boleh jadikan saya lagi imam, sebab tidak ada fadilat dia. Terus terang potong, terus terang potong, tidak boleh jadi imam lagi, sebab kalau dia jadi imam, kita tidak dapat fadilat berjamaah. Terus tak boleh jadi imam. Kalau sekiranya dia orang-orang yang contoh dia, yang akan dikemukakan, lagi tak boleh, sebab lagi besar fitnah dia. Oke tuan-tuan ya. Jadi maksudnya di dalam solat berjamaah ini, dia ada rentetan dia daripada imam kepada makmum. Oke tuan-tuan ya. Jadi hal-hal ini kita ambil perhatian. Contoh yang saya buat tadi lah, kalau sekiranya nampak saya di tempat masih itu dan semua, tuan-tuan kena terus terang tidak boleh jadi mengimamkan tuan-tuan, sebab fadilat berjamaah sudah tidak ada. Dan demikian lagi makruh berimamkan orang yang aklab, maksudnya orang yang belum bersunat. Aklab, orang yang belum bersunat, hukumnya makruh menjadi imam. Dan orang yang mengikut dia pun sudah tidak ada fadilat, sebab dia jadi imam, maka rentetan dia sampai kepada makmum. Orang-orang yang belum berkhitan dimakruhkan jadi imam, walaupun andai kata bacaan dia elok. Kalau ada yang lain lagi, kalau boleh dicari orang yang lain yang sudah akal balik. Oke tuan-tuan ya. Kenapa? Kemungkinan besar orang yang aklab tadi, orang yang belum berkhitan, apabila dia nak bersuci, mungkin dia tak cuci, jadi hukumnya jadi makruh. Bila makruh tadi hampir kepada yang haram. Perkataan karaha yu'rihu kahran, bahwa makruhun dibenci, isim fa'il dalam ilmu sharaf. Makruhun artinya dibenci, tapi belum sampai kebencian tadi kepada hukum haram. Oleh itu kalau boleh tuan-tuan kita coba elak. Oke, dua perkara, orang yang aklab, yang belum berkhitan, kalau boleh jangan kita jadikan imam. Dan demikian lagi makruh berimamkan dan mengikut orang-orang yang bid'ah, yang tiada jadi kafir ya sebab bid'ahnya, dan jika tiada diperoleh lainnya sekalipun. Orang-orang yang bid'ah, yang melakukan perkara-perkara bid'ah yang bercanggah dengan ahli sunnah wal jamaah, maka kita tak boleh jadikan jadi imam. Kalau kita jadikan jadi imam, maka sesungguhnya fadilat berjamaah tidak ada. Kalau sekiranya yang bid'ah tadi sudah mutajassimah, menjisimkan Tuhan, kata dia Tuhan itu ada mata, ada tangan, ada kaki, duduk di aras, bersila di sana sini, itu mutajassimah. Mujassimah pada ketika itu batal sembahyang tadi, tidak boleh jadi imam lagi. Sebab itu sudah bid'ah yang berat berkaitan dengan akidah. Oke tuan-tuan ya. Ini sekarang pada waktu kita ini telah dibangkitkan tentang mujassimah. Ada yang mengatakan Tuhan alal arsy istawa, duduk di aras. Tak, sudah. Berbahaya nih. Sangat berbahaya. Ada yang mengatakan ada tangan Allah. Kemudian ada yang mengatakan dia ada wajah muka Allah. Wa yabqa wajhu rabbuka dzul jalali wal ikram. Ada yang macam-macam tuan-tuan. Sedangkan ini ayat-ayat mutasyabihat yang hakikatnya Allah saja yang mengetahui. Penjagaan kita supaya kita mentanzihkan Allah Subhanahu wa taala, jangan kita buat andaian yang bercanggah dengan laisa kamitslihi syai'un. Jadi kalau jelas tuan-tuan, dia orang mujassimah, menjisimkan Allah, pada ketika itu bukan makruh tadi, sembahyang tadi batal. Tak boleh lagi jadi imam. Karena terus teranglah tuan-tuan, ini soal ibadat. Kalau dia di kelompok mujassimah, pada ketika itu tidak dibolehkan lagi, sebab dia sudah
lebih daripada biniah yang tadi. Oke tuan-tuan, ada papan, saya nak tulis sedikit boleh tak? Ada papan tak? Sedikit-sedikit pelan-pelan, kita kalau sempat habis sekarang kita habiskan ya. Kalau tak tahu tidak apalah, tapi kena ambil tahu lah. Kalau sekiranya ada pengurusi surau apa semua, kena ambil perhatian dalam hal ini. Ini bukan soal kasta-kasta, tetapi perjalanan ibadat. Itu tak boleh lagi dah. Itu sudah bin abrat. Itu sudah tak ada lagi dah. Kalau sekiranya pada ketika itu Tuan Haji apa namanya tadi? Haji Mahadi, kalau sekiranya pada ketika itu tahu kalau dia tak bertaubat, tak tahu dia tak bertaubat, pada ketika itu tak boleh ikut sembahyang lagi jenazahnya. Kalau inta dengar jelas kalimat tadi bermakna tak tahu dia bertaubat atau tidak, satu pendapat, jangan lagi ikut menyembayangkan jenazahnya. Li'anna kharis minal Islam, sebab dia sudah rusak akidahnya. Tapi satu pendapat kata dia, kita baik sangka, kita ikut saja menyembayangkannya kalau tidak ada orang yang menyembayangkannya. Boleh? Itu begitu. Kalau hari kiamat dia tak percaya kata dia, akidah sudah rusak. Qanata syahron, Nabi kita berkunut 1 bulan ba'la rukuk, sesudah rukuk. Ya da'u, dia berdoa. Di sini ada waw, huwa yang dibuang tuan-tuan ya, berhati-hati nahunnya. Ini ada huwa. Ya da'u, berdoa. Dia siapa? Nabi. Ala, atas ahya'il Arabi, pembesar-pembesar Arab. Summa tarokahu, kemudian meninggalkannya. Meninggalkannya. Oke, saya tanya tuan-tuan, Allahumma hdini fiman hadait, ada doa untuk orang Arab? Ada tak doa di situ? Doa yang kita baca tadi, Allahumma hdini fiman hadait sampai akhir. Nabi tadi ya da'u ala ahya'il Arabi. Nabi kita berdoa kepada pembesar-pembesar Arab. Ada tak dengar doa Allahumma hdini fi, doa untuk orang Arab? Tidak ada. Bermakna ada doa yang ditambah. Allahumma hdini fi, adakah? Tak ada. Bila kita dengar. Tapi Nabi ya da'u ala ahya'il Arabi, dia berdoa untuk pembesar-pembesar Arab. Waqbani lihyan riklin usayyah. Orang-orang yang jahat ini Nabi berdoa supaya diturunkan laknat kepada mereka. Summa tarakahu, ini summa urung atop dalam yang ulang. Summa tarakahu, kemudian meninggalkannya. Mana yang tinggal tuh? Yang ditambah tuh. Bila kita Allahumma hdini fi tidak ada, tapi Nabi berdoa 1 bulan, 1 bulan, kemudian Nabi kita meninggalkannya. Bukan yang sabit, akan tetapi yang disabitkan. Bagi kita yang disebut
kunut najilah. Ini sampai sekarang bertengkar, tak sudah-sudah. Ahmad bin Hanbal, aku ambil kesimpulan. Kata beliau, yang ditinggalkan Nabi semua. Aku berijtihad, kata Imam Syafi'i, yang ditinggalkan adalah doa kunut najilah. Selesai. Domir tadi yang ditinggalkan summa tarakau, kemudian Nabi meninggalkannya, nyanya kunut najilah yang didoakan kepada orang Arab. Tiba-tiba sekarang sudah ada orang yang terlalu hebat, kita tidak ada titel. Kata dia kunut najilah cuma 1 bulan saja. Sebab qanata syahran ba'da ruku' yadamu ala hayyil arabi summa tarakau, yaitu kunut najilah cuma 1 bulan Nabi buat. Nah, ini pula dicerita. Jadi bermakna, kata dia, kunut najilah tidak boleh lebih daripada satu bulan. Kenapa? Nabi sudah buat. Tetapi bila kita tengok di dalam uraian kitab, yang perlu Nabi berdoa kepada pembesar Arab tadi cuma 1 bulan. Yang kita sekarang, saudara kita Palestina tak sudah-sudah lagi. Sampai bila-bila boleh kunut najilah. Jadi kadang-kadang kita pun yang tak berilmu ini kadang-kadang takut. Jadi kalau ada tuan-tuan kata dia yang berkunut itu cuma 1 bulan, kunut najilah, tak payah dengarkan, biarkan saja. Sebab kita akan bergaduh dengan dia tak sudah-sudah. Las-las darah kita baru turun naik balik, tak ada faedah dia. Oke. Jadi Sahron tadi, Nabi keperluan untuk pembesar Arab cuma 1 bulan. Ya Allah. Dia doa kepada laknat kepada apa tadi, sebab dia orang terlalu sombong. Habis itu sudahlah. Kita, saudara kita sekarang, sampai sekarang ditindas lagi. Oke? Cuma satu pendapat, Nabi tidak melakukan kunut najilah di salat subuh. Satu pendapat kata dia, Nabi kita kunut najilah semua dalam sembahyang yang 5 waktu. Jadi kita senang senang tuan-tuan Jadi bila ada yang cakap besok, kenapa buat kunut najilah di waktu salat subuh, sedangkan Nabi tidak buat? Oke, satu jalan lagi, Nabi melakukan kunut najilah di semua waktu yang 5. Kan selesai. Oke tuan-tuan, bila kita tengok di dalam kitab, sesungguhnya sembahyang tasbihnya sesudah bacaan sembahyang baru bertasbih. Bismillahirrahmanirrahim, baca Fatihah, kemudian baca ayat, baru kita bertasbih. Satu pendapat yang kedua, baca tasbih dulu, baru baca Fatihah. Ambil dua-dua. Kan senang. Oke tuan-tuan, bermakna alhamdulillahillazi lam yattakhidz waladan wa lam yakul lahu syarikun fil mulki, tidak ada dalam maksurat. Yang masyhur tidak ada. Tapi ada orang yang terlalu cepat, kata dia bid'ah. Dia pancung terus, kata dia bid'ah. Padahal bila saya rujuk dalam kitab lain, kata dia elok diamalkan. Selepas sembahyang saja kita salam, kita baca alhamdulillah sampai akhir. Karena sesungguhnya, kata dia, orang yang mengamalkan ini tidak akan rusak otaknya, dia tidak nyanyuk sampai mati. Jadi benda-benda ini kadang-kadang tuan-tuan, karena kita ada persediaan. Kalau besok dia cakap bid'ah, kata dia, sedangkan kita sudah buat. Oke, kata dia boleh amalkan. Memang saya akan rujuk ada 7 kitab di dalam zikir-zikir sesudah sembahyang, memang tidak ada yang mengatakan alhamdulillahillazi sampai akhir. Tetapi di kitab yang lain, kata dia, siapa-siapa yang mengamalkan bacaan tadi habis salam, sesungguhnya otak dia, pikiran dia akan dijaga Allah sampai mati, dia tidak nyanyok. Jadi benda ini tuan-tuan, karena kita dapat ini sekarang saya pun, ini yang saya terbaru, kata dia, Tuhan itu ada permulaan, ada akhir. Memang ada ayat huwal awalu huwal akhiru, memang jelas. Tengok di dalam kamus mana-mana pun, kata dia, memang itu betul. Tapi boleh terima akal tak? Tuhan itu ada permulaan. Kalau sebelum dia ada, nak menjadikan dia siapa? Kan dah berpusing tuh. Kan berpusing. Siapa menjadikan dia? Ini yang terbaru nih, seorang ulama besar.
Kata dia, Tuhan, dia baca ayat tadi. Berkebetulan saya nampak. Oh, kami sudah berat di akhir zaman ini. Memang sudah berat nih. Hadapan kami sudah berat. Dia seorang yang masyhur, bukan macam kita nih. Bukan macam kita nih, Ustaz apa nih kan? Ustaz apa nih? Ustaz apa namanya? Dia besar. Tapi kata dia, Tuhan ada permulaan, ada akhir. Ayat dia apa? Huwal awalu huwal akhiru. Dia yang mula-mula dan dia yang akhir. Bermakna ada permulaan dia besok, kemudian dia mati. Bukankah bergoncang otak kita, tuan-tuan? Tapi sudah ada. Daripada siapa? Orang yang ulama besar, yang orang agungkan. Bukankah berat, tuan-tuan, benda tuh? Berat tak? Jadi pikiran kita goyang. Allah itu ada permulaan. Habis itu sebelum siapa jadikan dia? Kemudian mati. Sesudah mati besok macam mana pula alam semua? Kan dah bergoyang pikiran kita tuh. Jadi tuan-tuan, kalau sekiranya menghadiri pengajian yang seperti ini, tanya dia, kalau boleh dia makan obat elok-elok. Jangan terlebih dus dan jangan tidak makan obat. Sebab dia ada ilmu. Kita tak boleh lawan dia. Jadi tuan-tuan, kena berhati-hati sebab kita sudah fitnah akhir zaman. Kalau kamu tak jaga iman kamu tak sedar besok rupa-rupanya kita sudah di dalam kandang orang yang syirik. Bila saya nampak saya sedih. Masa dia orang ulama besar, pengikut dia ramai, tapi disebut macam ini, tuan-tuan, sangat berbahaya. Oke, tuan-tuan, boleh terima tak kalau Allah Subhanahu wa taala, kita tak mengaji ini, kita bukan orang yang pandai, bukan. Ada boleh terima ke Allah, ada permulaan dia, kemudian mati, ada tak? Boleh terima tak? Boleh terima? Tak boleh terima. Kita yang tak mengaji pun tak boleh terima. Kemudian satu pendapat lagi kata dia, neraka itu besok orang yang masuk neraka akan bercantum api dengan api, sebab dia sudah dibakar bertahun-tahun, kemudian jadi api dengan api, kata dia terus jadi api, tak ada rasa apa lagi dah. Boleh paham, tuan-tuan? Ini ada, memang ada. Tuan-tuan kena hati-hati. Ini api orang yang dibakar, kata dia sudah lama bakar, jadi orang ini sudah jadi api, apa semua, kata dia orang tadi tak rasa apa lagi. Lama-lama ini api ini pun sudah penat, padam. Ini kadang kartun yang dalam apa ini, kartun Jepun pun kadang-kadang ada dalam agama kita nih. Kata dia tiba-tiba padam. Habis itu aja dah. Ada. Padam, kata dia tak ada apa lagi dah. Sesudah padam lah. Astagfirullahaladzim. Orang yang ahli bid'ah, yang mempersoalkan perkara-perkara bid'ah, tetapi kalau sudah mujassimah tidak boleh jadi imam. Orang yang melakukan perkara bid'ah boleh jadi makruh sembahyang yang kita lakukan. Dan demikian lagi berulang-ulang membaca huruf Bismillah kata dia, ini tak boleh jadi imam sampai bila-bila. Apa yang orang sebut apa nih? Gagap nih? Bukan was-was. Gagap macam itu. Tidak dibolehkan. Sebab kata dia, apabila sampai penyakit yang ada dia, kalau sekiranya jadi was-was disebut penyakit rohani. Bila was-was tadi penyakit rohani. Bila penyakit rohani berkaitan dengan hukum fiqh, takut-takut sembahyang dia tidak sah. Kalau berkaitan dengan akidah, takut-takut akidah dia rusak. Disebut taswis. Ya. Kita ada yakin, oke. Kemudian ada zon, kemudian ada waham, ada syak, kemudian ada waham, kemudian ada taswis. Yakin yang sangat kuat, zon di bawah dia, kemudian syak masih oke lagi. Dalam pemakanan kalau boleh kita tinggalkan, dak mayari bukan ilama layaribu. Kemudian kalau waham tadi kalau boleh jangan lagi. Kemudian taswis tadi itu penyakit. Sangat-sangat bahaya, merusakkan ibadat. Dan demikian lagi makruh berimamkan orang yang was-was. Yang tadi yang gagap was-was.
dan orang yang dikeji oleh kebanyakan makmum akan dia. Maksudnya dia apa nih, was-was. Astagfirullah, astagfirullah. Jadi tuan-tuan, orang yang seperti ini kalau boleh, bukan kita nak menepikan dia, tapi tak boleh jadi imam lagi. Hukumnya makruh, fadilat berjamaah sudah tidak ada. Makruh mendirikan jamaah di dalam masjid yang ada baginya imam ratib. Lagi tiada masjid itu pada jalan raya. Tiada imam ratib itu memberi izin pada jamaah. Kalau sekiranya tuan-tuan, di dalam masjid kita sudah ada imam ratib. Imam rawatib, kalau sekiranya datang orang luar, dia dirikan sholat berjamaah, waktu time sholat berjamaah, bukan sesudah habis orang. Kita tahu, waktu time sholat berjamaah, dia dirikan sholat berjamaah, fadilat berjamaah tadi tidak boleh dan boleh jatuh haram. Kalau tidak izin rawatib, contoh dia imam kita ini imam rawatib dia, imam rawatib dia, kalau tidak dia bagi laluan, tiba-tiba saya datang, saya buat sholat berjamaah, waktu time berjamaah, ataupun saya ke depan, satu pendapat makruh, kalau jadi fitnah jadi haram, sebab sudah melanggar sampai kepada hubungan silaturahim. Jangan buat lagi sholat berjamaah, akan tetapi sembahyang sendiri-sendiri. Boleh tuan-tuan ya? Kalau tak paham tanyakan ya, ini bab-bab ini kena kita paham nih. Jadi pada ketika itu, kalau sekiranya didirikan sholat berjamaah, sedangkan dia tidak bagi laluan imam ratib kita contoh tadi, saya buat contoh dia, boleh jadi makruh. Kalau dia sudah bercakap, bermakna dia tidak setuju, tak izin, sudah jadi haram dan fitnah, boleh merebak kepada silaturahim. Tak boleh lah. Oke. Kemudian kalau boleh, di dalam sholat berjamaah, kalau boleh sesudah hayya 'alas shalah, qad qamatus shalah, Allahu akbar, la ilaha illallah sampai akhir, baru bangun. Tapi tuan-tuan, kadang-kadang bila saya jadi imam, saya bangun cepat, sebab kadang-kadang kaki saya krem. Saya takut waktu bangun di situ, saya tidak berkemampuan untuk apa nih, jadi saya jaga. Katanya di sini, kalau orang yang berkemampuan sehat, dia boleh bergerak cepat sesudah la ilaha illallah sempurna qomat tadi, baru bangun dapat fadilatnya. Oke tuan-tuan, saya kadang-kadang terpaksa saya bangun cepat, sebab lutut saya kadang-kadang sakit, takut saya waktu nak bangun tak bangun. Kita nak jadi imam kan. Jadi tuan-tuan, terpulang kepada tuan-tuan, kalau berkemampuan, rasa sehat, oke, cergas, apa semua, la ilaha illallah, baru bangun, dapat fadilatnya. Daripada waktu qomat tuh. Kata dia, la ilaha illallah. Hayya 'alas shalah maksudnya persediaan. Qad qamatis shalah, qad disebut qad ditakrib. Dalam bahasa ilmu sorob, qad maksudnya litakrib, sudah hampir sholat. Qad qamatis shalah, qad litakrib maksudnya sudah hampir sholat, pasti sudah hampir sholat pada ketika sudah sedia. La ilaha illallah, bangun. Bagi orang yang sehat, kalau kita tak sehat, ya elok awal kata dia, bangun. Mungkin ada kekuatan kepada kita tuan-tuan. Itu terpulang, ini bab-bab dia lah, yang penting kita tahu hukumnya supaya kita dapat melihat kedudukan macam mana perjalanan dia. Yang penting kita tahu, sebab ini berkaitan dengan fadilatnya. Dan makruh berimamkan orang yang lahan, bacaannya yang tiada mengubah makna. Kalau sekiranya imam tadi, contoh dia macam saya jadi imam, ada satu lahan yang merusakkan huruf tapi tidak penuh. Tak penuh, bila penuh dia jali. Tidak penuh kerusakan dia, pada ketika itu hukumnya makruh berimam dengannya, sebab fadilat berjamaah sudah tidak ada. Kalau sekiranya ada penuh, bertukar huruf dia, pada ketika itu tidak boleh lagi. Oke tuan-tuan Oke, sebab ini banyak lagi. Oke, saya stop, takut karena nak tanya dia tak ingat lagi nak tanya. Ada nak tanya sekarang? Ada soalan tak? Kan? Macam mana tadi? Oh, bacaan tadi, contoh dia, kalau sekiranya mungkin alham, bukan sampai alham, tapi kita dengar tidak menuju kepada ha pedas lagi, tapi tak boleh disebut ha besar. Contoh dia, ada kesamaran huruf tadi, katanya dia yang disebut lahan khafi,
kesamaran yang tersembunyi, pada ketika itu hukumnya makruh, kita tak boleh lagi mufaraqah, tinggalkan dia. Cuma kalau sekiranya saya jadi imam, ihdinas siratal mustaqim siratal ladina, jelas sirat yang kedua tidak ada alif, pada ketika itu tinggalkan saya, sebab saya sudah mengurangi huruf Fatihah. Oke tuan-tuan ya. Sebab dia kadang-kadang mat asli ini banyak. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladina. Yang kedua itu sudah tak ada tuh. Itu kena perhatikan dalam salat. Ihdinas siratal mustaqim siratal. Yang kedua itu sudah tak ada arah, tak panjang lagi. Pada ketika itu saya sudah mengurangi huruf Fatihah, sembahyang tadi batal. Pada ketika itu kena keluarkan, tinggalkan saya. Bukan penghinaan, akan tetapi penghormatan dengan dia dan penghormatan kepada agama kita supaya sembahyang kita tidak batal. Semua ada silap, tak boleh nak hilang. Tapi kesilapan tadi dikawal dengan hukum. Bila dia silap salah macam ini, contoh dia, kita tinggalkan dia. Kalau nampak kesilapan tadi, baca subhanallah. Oke? Kemudian subhanallah tuan-tuan, jangan terlalu jauh jarak dia. Subhanallah. Kemudian bila imam tadi dia lupa, kalau dia ulang jangan tegur dia. Sebab dia hak dia lagi tuh. Bila dia ulang jangan tegur, masih hak dia lagi. Tapi bila dia sudah diam, baru kita bantu. Oke? Kemudian kalau perempuan waktu ketuk perempuan kan, jangan terlalu jauh nih, hati-hati. Oke, kang ibu paham nih. Kalau nak tegur, jangan terlalu jauh ini, batal sholat. Kalau kamu nak tegur, kamu tak boleh subhanallah. Oke, jangan buat macam ini. Ini main bola. Jangan main bola macam ini. Jangan jauh. Laki-laki jangan terlalu jauh. Subhanallah, diam lama. Tak boleh kalau kata dia mutawaliyat. Jangan terlalu jauh jarak dia. Ya. Tegur macam mana? Subhanallah macam mana? Tak boleh. Tak boleh. Boleh walaupun dengan kekasih tak boleh. Tak boleh itu, tak boleh. Memang itu peraturan dia, tak kira dia siapa. Maksudnya itu undang-undang bagi dia. Jangan macam ni ya. Jangan nih. Nih. Jangan terlalu macam jauh. Tak boleh. Tak boleh. Itu bagi dia undang-undangnya, hukum PK. Bagi kita subhanallah. Kemudian kita pun tak boleh tukar. Tak boleh tukar pula. Oke. Oke. Ini terlalu banyak lagi tuan-tuan yang kita nak bincang dalam bab ini. Mungkin yang kasar-kasar kita ambil. Jadi tuan-tuan, kalau sekiranya kita di dalam solat berjamaah tadi, kita cuba dapatkan sedaya upaya, sedaya mampu. Mudah-mudahan apa yang kita buat tadi dapat ridho daripada Allah. Tapi kena ada ikhtiar. Sudah ikhtiar, baru serahkan dengan dia kekurangannya. Disitulah kasih sayang dia. Situlah rahmat. Kasih sayang dia. Bila kita sudah buat, oke, tak sempurna juga, disitulah kasih sayang dia. Sebab dia, Rabbana la tuhammilna ma la taqata lana bih. Jangan bebankan beban yang kami tak boleh bawa. Oke tuan-tuan, jadi mungkin saya ingin ditanya dalam bab-bab ini. Sebab saya nak terangkan banyak lagi tuan-tuan tentang hal-hal ini. Kalau boleh saya ingin ditanya yang berkaitan dengan sholat berjamaah ataupun perkara-perkara yang lain yang berkaitan dengan sholat. Oke tuan-tuan, saya bagi ruang supaya kita ada masa untuk bertanya. Ada yang ditanya tuan-tuan, boleh tanya. Ya. Yang belakang dia. Belakang dia. Itu patutnya kalau yang dekat belakang ini dia sebenarnya imam. Di dalam sembahyang kita ada dua imam. Yang imam yang baca, yang kita patuh. Kemudian yang dekat belakang dia itu imam. Dia tak boleh istilah tak mampu. Tak boleh. Bila imam tadi ujur, dialah ke depan.
Apa-apa kesilapan imam tadi, dialah tolong. Tak boleh disebut tak mampu. Kalau tak, jangan duduk di situ. Dia mesti tak boleh, tak mampu, tak masalah. Dialah di situ. Dia tolong, karena subhanallah ataupun apa contoh dia, kan dia bantu. Dia yang berhak dulu. Yang berhak. Kemudian kalau mubalik yang berhak di tengah-tengah shop. Mubalik contohnya Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dia Nabi sampai sekarang. Patutnya sudah dimansuhkan hukum ini, tetapi Arab Saudi, Madinah masih mengekalkan sunnah nih. Sebab kita sudah ada pembesar suara. Tujuannya sebab tidak sampai suara, kalau setakat suara ke belakang. Sebab sudah ada, tetapi Saudi dan Madinah masih mengekalkan mubalik. Jadi bila mubalik ni, tuan-tuan, hukum sudah dua lapis. Takbiratul ikhram daripada imam, takbiratul ikhram daripada mubalik, baru takbiratul ikhram makmum. Di dalam kitab Majmu' Rasail, salah satu rasail disebut di sana, siapa-siapa yang bertakbir sebelum takbir mubalik, satu pendapat sembahyangnya tidak sah. Yang takut di Madinah, di Madinah, di Mekah, Allahu Akbar katanya, Allahu Akbar, mubalik belum. Oke tuan-tuan, khilaf. Jadi bagi saya, selesaikan dia khilaf. Kalau itu yang betul, besok macam mana saya lari di hadapan Allah? Sembahyang saya sudah tak sah. Contoh, Allahu Akbar, kata imam kan, Allahu Akbar, kata balik baru saya Allahu Akbar. Saya ambil itu tuan-tuan. Saya walaupun di khilaf, saya takut besok khilaf tadi yang mengatakan sesudah membalik baru nak lari di mana lagi? Kalau sekiranya bukan itu, saya sudah selamat. Sebab saya sudah ambil pendekatan yang terakhir kan. Oke tuan-tuan ya. Jadi mubalik dia di sana, bukan di sini, di tengah-tengah, dia agak di ujung. Kemudian kalau yang yang bertanggung jawab kepada imam tadi, orang yang di belakang imam. Bermakna dalam sholat kita ada dua imam. Yang pertama imam yang membacakan tadi, kemudian imam yang ke belakang dia. Bila imam tadi ujur, maka dia gantikan dengan segera. Bila imam tadi terlupa, maka dia yang tegur imam belakang tadi. Oke tuan-tuan ya. Itu di dalam silsilah tentang sholat berjamaah lah. Oke, ada soalan lagi? Coba tanya ada yang tak paham. Sebab ini perlu kepahaman kita nih. Nah, ini banyak lagi kitab ni sekarang ni kan, tapi takut. Yang penting kita, apa yang kita laksanakan kita boleh paham. Senang kita nak melakukan ibadat dan tidak ada was-was. Oke tuan-tuan, ada soalan? Kalau boleh kata dia salah sama rot 3 kali. Sebab kalau lebih daripada itu takut istihja, sudah bermain-main. Kalau perempuan pun 3 kali jangan. Sebab disebut laib. Itu pun kalau sekiranya yang menegur tadi, ambil perhatian tuan-tuan, yang menegur tadi laki-laki yang menegur subhanallah kata dia, tetapi dia tak khususkan untuk dia, batal salatnya. Boleh paham ya? Kalau sekiranya orang yang subhanallah kata dia, dia ada niat dalam dia untuk semua, batal salatnya. Ya, bukan untuk dia. Tambihan liwahdi maksudnya penjagaan untuk tidak semua, tapi dia mewakili tadi. Atas syariat dia boleh buat, tapi kalau dia untuk dia habis salat. Kalau perempuan dia ketuk macam ini, tetapi tidak ada niat untuk tambih menjaga, kemudian seakan-akan dia macam bermain, batal salatnya. Oke? Boleh paham tak? Boleh? Ya, jamaah lah. Bukan. Dia tegur tadi untuk ini tapi keseluruhan. Dia pun bukan untuk sendiri dia semua. Yang
yang tujuan tegur dia tadi, bila diingatkan, bermakna diingatkan sudah lupa. Tetapi keperluannya untuk kita semua, bukan untuk imam. Memang sudah lupa kita bantah, keperluan untuk, sebab bila rusak imam, kita rusak. Kalau kerusakan dia kita dapat kesan, baru kita boleh jalan keluar mufarokoh. Sebelum itu ada lagi pagar. Oke tuan-tuan, boleh? Boleh paham? Jadi perempuan pun pada dia ketuk macam ini, dia tidak ada niat iklan, maksudnya untuk memberi maklumat apa semua, dalam hati dia apa dia? Batal sholat. Nah, kalau dia anggap laik, maksudnya saja-saja batal sholatnya. Oke? Jadi mana untuk semua. Itu sebab doa kunut tadi dibahagi dua. Yang pertama untuk doanya, dan yang kedua untuk mengagungkan kebesaran Allah. Yang pertama kamu aminkan, yang bagian kedua tidak ada tempat diaminkan lagi. Kalau baca wassallallahu ala sayyidina Muhammadin, satu pendapat kalau nak aminkan, tetapi kena baca juga salawat. Boleh paham ya? Hah? Kalau nak aminkan wassallallahu ala sayyidina Muhammadin dibaca imam tadi, boleh aminkan, tapi kena kita baca juga salawat tadi. Sebab dia kata dia membaca salawat pada doa kunut sunat abad. Satu pendapat kata dia boleh aminkan imam tadi, tapi pendapat yang kuat kata dia bersekutu dengan imam tadi. Imam tadi sebut kita ikut dia. Walau bagaimanapun saya nampak pada perbahasan kata dia boleh kita aminkan tadi, tetapi bacakan salawat tadi. Wassallallahu alaihi wasallam aminkan wassallallahu alaihi wasallam Muhammadin, bacakan salawat tadi. Ya, kena baca juga. Terkecuali kunut nazilah. Kalau kunut nazilah tidak sampai ditampal dengan sujud sahwi, tapi selawat tetap jawab. Dia diakhirkan macam imam kita tadi baca wassallallahu alaihi wasallam Muhammadin, saya kena ikut wassallallahu alaihi wasallam Muhammadin. Menjawab salawat Nabi kan disuruhkan. Bukan di luar saja, dalam sholat pun dituntut. Kalau dalam dua kunut jadi sunat abad, dalam tahiyat jadi sunat abad. Oke tuan-tuan, ada yang tanya lagi? Tanya. Tak baca tanah. Oke. Kena tampar susah lah. Sebab meninggalkan abad, susah lah. Jadi kita pahamlah kalau sebenarnya imam tertinggal besok, karena sudah apa ini tak payah ulang lagi. Kalau boleh susah. Apa pasal imam ini susah ini? Rakaat tak tinggal tayat apa nih? Sebab dia meninggalkan sunat abad yang ada pada tahiyat ataupun pada doa kunut. Karena kita pahamlah supaya kita jangan bercelaru. Kalau sekiranya besok saya baca doa kunut bulan puasa nih sebelum rukuk, oh ini Imam Malik. Jangan berterawur waktu sholat. Sholat itu masih kita terikat lagi. Sesudah apa nih besok barunya Allahumma adini fi man hadait, saya baca belum rukuk. Kita sudah belajar, oh Imam Malik. Kita tengok Imam Malik. Imam Malik kata dia tak disuruh baca Bismillah pada awal Fatihah. Jadi perbahasan mengatakan boleh jadi makruh. Kemudian apabila dia doa kunut tadi, kalau sekiranya kita nak mufarokoh, bolehlah mufarokoh untuk mendamaikan pikiran kita. Da'ma yaribuka ila ma la yaribu. Ada yang baca doa kunut sebelum rukuk, ada. Huru hara dekat belakang. Ada yang nak bongkok, ada yang nak bangun. Tetapi sesudah huru hara di dalam sembahyang, sesudah habis sembahyang lagi berperang. Lagi bersoal. Imam ni dekat mana, di kitab mana dia baca ni, kata dia. Lagi huru hara sesuatu. Itu benda-benda tadi. Ibadat-ibadat ni kalau boleh, jangan kita buat yang agak-agak tidak dipahami oleh masyarakat, oleh imam. Sebab imam makmum ni kuasa dia besar tuan-tuan. Besar. Imam ada kuasa besar, tetapi ada makmum baru disebut berjamaah. Kamu pun ada besar kuasa, tetapi imam pun ada, makmum pun besar kuasa dia.
Oke tuan-tuan, ada soalan lagi? Nah, walaupun yang besar pun di dalam puasa makmum tadi haknya cuma subhanallah. Taib. Ya. Ya. Kalau sekiranya imam tadi salah baca ayat, oke dia ulang, tak payah sebut subhanallah. Bila dia ulang lagi, biarkan dia. Dia ulang lagi, biarkan dia. Kemudian imam tadi, kalau diam dia, baru kita bantu. Tak payah sebut subhanallah. Tapi kalau rakaat, patut contohnya sembahyang asar saya dah pedal sampai 5 subhanallah kata dia. Tapi jangan terlalu buat tuan-tuan hurara biasanya subhanallah macam itu bermakna ditegur. Perbuatan dia tegur. Tapi kalau imam tadi bismillah la uqsim contohnya berulang dia, oke biarkan dia. Itu hak dia tuh. Hak dia. Oke, dia ulang lagi, hak dia lagi. Jangan terus jangan. Ya subhanallah dia ulang lagi. Oke, sesudah itu hak pula makmum, diam kita. Diam, sudah hak makmum pula, baru dia tegur kita. Tak perlu subhanallah, baru dia sambungkan ayat tadi. Kalau sekiranya tidak berkemampuan lagi, sudah disambungkan contoh dia lah manusia biasa, terus rukuk saja, tak payah lagi panjang-panjang tunggu. Supaya jangan berinteraksi dia entah subhanallah apa dia ingatkan, kita tak ingat, itu manusia, diingatkan tak ingat, oke sudah, rukuk saja. Cuma yang seeloknya rakaat yang kedua ulang ayat tadi. Oke? Saya berkebetulan di Madinah, berkebetulan saya hafal ayat itu, tersilap dia. Tapi di sana pun tak ada subhanallah, sama juga kita lebih kurangnya walaupun di sana tak ada, dia pun terus. Tetapi saya indah silap yang mana? Saya memang kita macam dapat ayat itu kan. Yang sedikit, tapi bila rakaat kedua dia ulang balik ayat tadi. Dia ulangkan balik ayat itu. Sebab dia sudah ada kerusakan, kesilapan dia. Di atas kesilapan dia ulang ayat tadi. Jadi pun kalau sekiranya takut kita ayat tadi tak sempurna, kita tak ingat lagi. Oke, rakaat yang kedua ulang balik ayat tadi, sempurnakan dia. Oke, tuan-tuan, boleh tak? Boleh paham ya? Ada soalan lagi tak? Kalau boleh itulah, kalau boleh tadi, kalau masih mampu lagi, rasa-rasa mampu lagi mengulang ayat tadi, ulang ayat tadi. Tak ya, kalau sekiranya sudah apa nih, tapi alif lam mim tiba-tiba jam. Jadi kalau kita sudah tengok lagi dah. Berlaku di Masjidil Haram tuan-tuan, bukan kita. Imam Masjidil Haram dia tak ingat. Hudal lil muttaqin, hudal lil alamin kata dia. Berkali-kali kita tak nafikan, itu tak boleh. Macam mana Imam Masjidil Haram yang sudah apa nih lari, Abdurrahman sudah tercabut lari, dia ulang tak boleh dapat. Jalikal kitab la raiba hudal lil muttaqin kan, hudal lil alamin kata, hudal lil alamin. Saya tengok 3 kali, jadi memang tak dinafikan. Jadi kalau boleh ulangkan ayat tadi, supaya mungkin kita supaya sempurnakan bacaan yang tadi kita ulang. Tak ya. Kalau capan ya tentang enggak tak payah sujud. Tapi kalau alif lam mim jam dia, tunggulah sekejap. Rukuk, huru hara Fatihah belum siap. Alif lam mim dah lupa dia alif lam mim tanjung tak ingat. Allahu Akbar kata dia, Fatihah baru bismillah. Huru hara tuan-tuan. Tunggu sekejap, kalau apa tunggu sekejap. Itu yang disebut hukum tadi. Bagaimana apabila sesudah baca apa nih, oke, boleh ada ruang. Di situ kita gunakan yang tadi. Kalau dalam segera ada disegerakan kata dia. Oke, di sini kan nampak luas hukum tadi. Tunggulah dia sedikit. Kalau rasa-rasa nak tukar kepada ayat lain supaya imam makmum tadi dapat membaca Fatihah dia, boleh kita tukarkan kepada ayat yang lain. Yang contoh nun wal qalami wa ma yasturun, nun dia sudah jam. Allahu Akbar kata dia. Inta belum baru nak naik. Kita baru naik tiba-tiba sudah rukuk kan huru hara. Jadi hukum tadi ada cara dia
Ada peraturan dia, ada undang-undang dia. Selamat kita di dalam sholat, mana kita buat dengan hukum syarak selesai. Oke, ada soalan lagi tuan-tuan? Ya. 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 Belakang. Ya. Tak kalau sekiranya orang depan ke depan. Maksudnya kalau sekiranya perempuan tadi sudah sampai di surau atau di masjid di mana yang depan masuk depan lah. Cuma kata dia perempuan tidak dituntut bersegera ke masjid ke surau untuk mendapatkan sop depan berbanding kami laki-laki. Tetapi kalau sekiranya di depan sudah kosong, tiba-tiba di belakang semua, itu jadi hal pula. Itu satu penyakit pula. Tiba-tiba berkumpul macam apa nih, macam buah mangga apa nih, buah apa nih apel di belakang mana boleh. Maksud dia bila ada tempat kosong, bagaimana kita isi, cuma kita tak dapat fadilah yang tadi. Kalau nak dapat, takhirkan sampai ke tempat sholat tadi, lambatkan supaya dapat di belakang. Kalau kita sudah sampai, isikan yang kosong tadi. Kami laki-laki kalau boleh berlomba-lomba supaya dapat sop, dapat. Itu sajalah beda deh. Jangan pula puan besok sop belakang perempuan yang paling elok, tiba-tiba depan kosong berkumpul-kumpul di belakang. Lah macam buah kurma pula. Tidak kosong. Oke, ikut peraturan, cuma tidak dapat pada tadi. Kalau nak dapat, lambatkan. Perempuan dilambatkan, datang kepada tempat salat, lambatkan, dapat di belakang. Oke. Selesaikan hukum dengan hukum. Kami laki-laki kalau tidak dapat depan, cepat sampai duduk sop depan. Kalau tak, belakang lah. Oke. Jangan kita langkah-langkah kepala orang pulang dari depan. Yang dibolehkan cuma 2 tempat, Masjid Nabawi dan Masjidil Haram. Satu pendapat yang saya nampak yang dibolehkan cuma di Masjidil Haram saja. Masjid Nabawi tidak boleh. Kan dia langkah-langkah. Kadang kita waktu sujud mes di belakang ni, kadang tengkuk kita rasa berangin. Di waktu sujud kita dia langkah. Di Masjidil Haram kata dia dibolehkan. Satu pendapat ke Masjid Nabawi dibolehkan, tapi yang paling kuat saya nampak cuma di Masjidil Haram saja yang boleh kita langkah orang dalam keadaan salat. Kalau boleh kata dia, cuba jaga adab tadi. Kalau mampu lagi, itu yang terbaik. Oke, ada tuan-tuan tanya? Ada soalan lagi? Yang muskil, ini soal-soal salat tuan-tuan ya. Soal salat ini kalau boleh kita cuba, apa yang kita mampu kita dapatkan sebab kita buat hari-hari. Kita buat hari-hari. Ini sekarang kita sudah diserang dengan bermacam-macam tuduhan-tuduhan bid'ah. Apabila kita baca wirid kuat, ada mengatakan bid'ah. Di dalam azkar kata dia boleh mengangkatkan suara. Tetapi apabila Imam Syafi'i komen pula kata dia tidak mengangkatkan suara lagi. Jadi ini kadang-kadang sudah tetapi bila kita tengok di sini, orang-orang dulu dengan orang-orang kita sekarang berbeda. Orang-orang dulu dia sudah hafal semua. Bila sudah hafal semua, tidak ada sebab lagi kita menjadi kuat-kuat baca ya. Jadi orang kita mungkin boleh kata dia agak sekedar lah. Boleh kita angkatkan suara tadi sebab nas dia daripada awal dibolehkan angkat suara setelah habis sembahyang. Tujuannya untuk mengajar. Untuk mengajar kata dia. Kalau sekiranya imam tadi dia angkat suara dia, tidak ada niat dalam hati dia untuk mengajar, bermakna jatuh haram. Apa sebab dia baca kuat? Yang tujuannya tadi jika tadi baca kuat untuk mendidik, mengajar ke belakang tuh. Tiba-tiba dia tak ada. Dia baca kuat tapi tiada niat. Salah lah. Walau bagaimanapun kalau sekiranya zikir tadi nampak ada orang yang munajat lagi tajalli kepada Allah, sembahyang, sunat ke apa semua, maka kita perlahankan zikir tadi supaya dia khusyuk dalam ibadat dia. Kalau sekiranya dalam ceramah, kalau sekiranya ada orang yang sembahyang fardu, jangan mulai dulu ceramah. Sebab tajalli dia lagi kuat daripada ini kita ceramah. Tapi kalau sembahyang sunat kata dia, demi keperluan boleh diteruskan ceramah berbanding dengan salat wajib. Ada yang sembahyang sunat berkali-kali tak sudah. Saya kena tuan-tuan satu surau satu
tak bersambung-sambung Tuan nih. Saya ingat habis dia bangun lagi pula sambungnya bila nak ceramah ini mungkin karena dekat-dekat sebaru ceramah dia sambung-sambung lagi. Orang pun sudah tengok-tengok dia tak boleh jadi saya pun ambil hukum tadi terus jalan. Tuan-tuan ada yang macam itu. Saya kena tuan-tuan, saya kena. Dia sembahyang tak habis-habis. Orang udah tengok dah. Ini sudah apa ini jam dah berjalan ini. Masa pendek antara Isya maghrib Isya kan. Dia bangun lagi. Berdua bangun lagi pula. Jadi saya cakap, saya ambil HP, saya ceramah lah. Jadi tuan-tuan, kena kita cerdik. Bila nampak-nampak sembahyang sunat tadi, ringankan dia, buat dia ringankan dia. Menghormati yang lain-lain. Oke, ada soalan lagi tak? Ada yang tanya tuan-tuan? Ada yang tanya kaum ibu ada lagi tak? Sana kaum Hawa ni ada nak ditanya, boleh paham tak? Boleh paham ke kurang paham? Boleh paham Sebab, oke. Ya. Ya. Buat zikir sendiri. Kalau sekiranya dia maksudnya kita tak dengar, mungkin mic rusak semua buat zikir sendiri. Zikir sendiri kata sendiri. Sebab kita aminkan takut belum wakaf. Pada ketika itu buat zikir sendirilah. Demikian dalam salat. Kalau sekiranya tak dengar bacaan imam tadi, baca Fatihah sendiri. Salat maghrib, saya kat belakang, saya tak dengar. Bacaan imam itu tak ada syarat, saya baca Fatihah sendiri. Bismillahirrahmanirrahim. Tambih saya, bila rukuk dia saya sudah baca Fatihah. Oke? Kalau sekiranya bacaan-bacaan yang bersangkutan apabila kita dengar tak dengar, boleh kita buat amalan sendiri. Itu tak sentuh, itu tak ada kena-mena itu. Daripada kita lalai, macam Tuan Imam apabila menunggu di antara bacaan Fatihah, mungkin kita panjangkan. Kalau sekiranya dalam hati kamu tidak ada zikir, bermakna kamu sudah lalai. Buat zikir sendiri. Subhanallah, alhamdulillah. Tapi jangan kuat-kuat. Subhanallah, alhamdulillah. Imam ini nak tunggu bacaan ayat ni apa ni nak baca ayat dia. Dia bagi kita ruang baca Fatihah kan. Subhanallah, alhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah. Dengan dia huru-hara makmum dekat belakang. Patutnya zikir perlahan-perlahan, tapi jangan kosong. Itu dia sebut tadi. Kalau sekiranya kamu nak jarakkan di antara Fatihah, kamu sudah walat dolin, bagi makmum untuk baca Fatihah dia sampai habis, tapi kamu kena berzikir. Satu. Pendapat yang kedua kata dia, kalau sudah nafas sempurna tadi oke, baca ayat terus. Dua keadaan tuan-tuan ambil mana-mana. Ini pun hadis sahih di dalam Bahrul Majid ada disebut tentang menyegerakan baca. Kemudian di dalam Al-Muhazzab, kemudian di dalam beberapa kitab fiqh mengatakan kata dia bagi ruang kepada makmum. Dua-dua boleh. Oke? Boleh? Tak ada soalan lagi? Ya. Boleh baca sendiri. Boleh baca sendiri. Saya dekat belakang saya. Memang tak dengar lagi dapatan imam tuan saya baca bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Kalau sekiranya saya tak nampak pergerakan tadi, karena saya sembahyang sendiri. Sebab saya tak nampak isyarat imam, bacaan dia tak dengar, pergerakan dia tak dengar, pada ketika itu tidak ada sebab ikut dia buat sembahyang sendiri. Itu guna mubalik tuh. Sebenarnya itulah penjagaan mubalik maksud dia tuh, supaya jangan berlaku nih. Tapi apabila berlaku contoh dia, saya dekat belakang, saya bacaan dia pun tak dengar, pergerakan pun tak tahu macam mana, pada ketika itu saya kena berdikari. Sembahyang sendiri. Oke? Ada soalan lagi tak? Tak ada lagi ya? Tak ada? Ada soalan kalau tanya apa yang kita mampu kita bincang sebab ini soalan. Ya. Ini daripada Tuan Haji Las, yang lain bukan Las. Oke. Macam mana tadi? Ya. Soalannya macam mana tadi? Berjamaah. Yang dituntut salat berjamaah tuan-tuan yang dituntut salat berjamaah, sembahyang witir pada bulan puasa, tarawih pada bulan puasa, Idul Fitri, Idul Adha, sembahyang kusuf gerhana matahari bulan, kemudian istisqa, itu sahaja.
Hah? Kalau dibuat juga mak tak dituntut. Bila perkara yang tak dituntut kita buat, jatuh hukum makruh. Kalau dibuat juga tak ada halangan lah. Tapi kalau sekiranya banyak yang tidak paham tentang itu, maka boleh kita lakukan untuk mengajar. Itu sebabnya di dalam kitab I'anatul Talibin ada di sana disebut, kalau sekiranya takbir Allah Akbar, sungguh saya tertawa, tak ingat lagi macam mana usul dia, karena berhentikan sembahyang tadi. Jangan terus salat. Begitulah pentingnya ilmu tadi. Waktu Allah, Tuan Imam Allah, saya pun tak ingat lagi macam mana apa ini. Karena berhenti, bagi tahu dia. Ini sembahyang asar 4 rakaat bukan 3 rakaat. Bagi tahu dia. Dia tak boleh terus. Sebab ini kewajiban yang penting. Ini cuma tuntutan fardu kifayah, di sana tuntutan fardu ain, membagi tahu dia supaya dia jangan tersilap. Sampai begitu tuntutannya. Itu saya rujuk dalam kitab I'anatul Talibin ada di sana. Kalau tak selesai dia bentangkan hal itu. Ya. Yalah, maksudnya sebenarnya sholat hajat itu munfarid, bersendirian, buat sendiri. Ayahnya buat di rumah, tidak ada lagi luar biasa. Antara kontak ayah dengan mak dengan anak tadi. Hebat mak tanya Allah Akbar, dia doakan, terbuka pintu langit. Tuan-tuan, doa ibu tadi berbanding doa ayah. Tak ayah nak keluar maksudnya, tak buat tidak. Tapi kalau dia nak buat, terpulanglah. Tak ada halang, bukan kita sebut tak boleh. Tapi ibu tadi rukuk di rumah, sujud di rumah untuk doa ini yang paling hebat. Tak ada di atasnya lagi. Buat Allah Akbar, doa anakku ya, ibu. Kemudian baru ayah. Kalau boleh tanya, bukan boleh, tapi bermakna yang paling hebat tadi, yang paling afdal adalah ibu dan ayahnya buat bersendirian, munfarid, bersendirian. Sebab ini yang ditutup sembahyang bersendirian itu, tuan-tuan. Kalau sekiranya besok nak buat qiyamul lail di surau kita bulan puasa ini, bersendirian saja. Kalau nak ikutlah. Kalau nak ikut tuan-tuan qiyamul lail, saya senantiasa ada di sini. Jadi tuan-tuan qiyamul lail bukan qiyamun nahar. Qiyamul lail maksudnya bangun malam, bukan bangun siang. Siang sudah tentu bangun. Saya insyaAllah bulan puasa ini, sebab saya tak kemana, saya nak kemana, berjalan pagi-pagi. Nak pergi sana ke dari tetap buka. Jadi saya mungkin insyaAllah tuan-tuan sepanjang Ramadan insyaAllah saya ada di sini. Kalau tidak ada halangan, kalaupun sudah tidak ada, saya ada di tahfiz. Untuk qiyamul lail tak payah tanya-tanya lagi, kalau nak buat datang sajalah. Kalau hari lain pun datang sajalah. Datang ke sini. Tapi tak payah berjamaah. Cuma kita bincang apa yang tak paham, boleh kita buat. Kalau boleh, bulan puasa ini kita hidupkan selama 1 bulan. Kalau dia datang, oke, ambil, Masya Allah Akbar. Habis jam 4 masuk, saya sudah buka. Kalau tak bawa roti, sekarang waktu apa, pergi berbuka, Allah Akbar, sujud. Tak payah berjamaah, ambil tempat masing-masing. Padamkan lampu, lemahkan sikit cahaya apa nih. Oke tuan-tuan jadi tak perlu ditanya-tanya lagi. Kalau sekiranya tuan-tuan nak datang besok sholat apa nih, tahajud apa nih, qiyamul lail, insyaallah saya berdoa kepada Allah mudah-mudahan saya ada di sini. Insyaallah sepanjang Ramadan berada di sini. Insyaallah. Tapi kalau mungkin saya tidak ada di sini, mungkin saya di tempat lain. Oke tuan-tuan ada soalan lagi? Oke, kita hidupkan puasa nih, bukan qiyamun nahar. Berdiri siang mana ada tidak buka kedai apa yang tidak, bukan qiyamul lail, maksudnya tidur bangun. Kalau qiyamul nahar bangun siang memang sudah. Jadi tuan-tuan ini kalau sekiranya tuan-tuan nak datang, datang ke sini, saya insyaallah ada di sini. Ada di sini, oke. Kita coba hidupkan. Kita coba umur kita makin tak boleh lagi dah, makin ujung kita mengharap yang ujung-ujung mudah-mudahan ada kualitas dia tuan-tuan. Kita coba. Saya insyaallah bulan puasa ini saya ada apa nih, insyaallah saya ada di sini. Ada di sini. Cuma yang saya minta kepada tuan-tuan, kalau kita balik pun jangan terlalu banyak lampu hidup dekat luar. Kan? Kalau kita malam, saya ingat dalam 1 lampu pun bolehlah di depan tuh. Hidupkan di luar tuh. Yang depan tuh tak payah banyak sangat lampu hidup lah. Masa 1 lampu pun sudah cukup lah.
Sebab dia tak boleh tutup. Sebab dia dekat dalam switch dia semua kan. Kalau boleh satu lampu pun sudah cukup. Allahu Akbar, kita sembahyang ke Allah. Jadi ada apa suasana ini. Oke, ada tuan-tuan ni. Jadi kalau nak kapan ni tak tanya, bila kau kita ustaz nak buat qiyamul lail? Jadi saya jawab bukan qiyamul lail, qiyamun nahar. Sebab saya dah bagi tahu, saya mungkin ada sini setiap malam. Oke. Nak jaga Lailatul Qadar bukan Lailatul Qadar, Lailatul Bakar. Lailatul Qamdar. Lailatul Fajar. Oke tuan-tuan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wahdahu wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fahamna Sulaiman kullan atayna hukma wa ilma wa sakharna ma'a Daud wa sahbina wa tayra kunna fa'ilin. Allahumma anjir rahmata wa ni'mata wa sakinah wal amana ya rahman wal quwwah wa khususan ila mujahidil Islam fi Palestin wa mujahidin Islam aina makana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma sabbit imanahum, Allahumma sabbit imanahum ya rahman, Allahumma sabbit imanahum ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillah. Taqabbalallahu minna ya Allah.